Specijalni rezervat prirode Zasavica, osim lepote prirode i onog svega što ovdje ljudi dolaze da vide kad je u pitanju biodiverzitet, ima jednu drugu liniju, a to je pokušavamo da u ovom prostoru unesemo umetnička dela. Imali smo već jednu koloniju u kamenu i imamo umetnička dela u kamenu, imamo likovnu koloniju, ali onda se desilo jedno čudo u kome je profesor Velimir Karavelić, naš akademski vajar, koji iza sebe ima puno značajnih dela, došao ovdje, oduševio se Zasavicom i rekao meni nabavi kamen, ja ću ti napraviti ono što u Srbiji nema, skulpturu. Imali smo nevjerojatnu sreću da smo našli najveći 22 tone i najtvrđi kamen koji je ikad ušao u Srbiju. To je kamen iz Brazila, gnajs, koji je tvrdoće 8, a dijamant je tvrdoće 10. Uz neverovatan napor, uz puno pomoći i drugih ljudi uspjeli smo da napravimo ovu impozantnu figuru bika koga smo nazvali Iskon po onome što je bik simbol i snage i plodnosti i veze s ljudima i veze s poljoprivredom i prehranom stanovništva vekovima. Tako da je ovo jedno izuzetno umetničko delo od najtvrđeg i kamena koji je star 1.100.000.000 godina. Specijalni rezervat prirode Zasavica je mesto u kome se nalazi najviše starih rasa genetičkih resursa Srbije. Jedan od prvih životinja iz aspekta tih genetičkih resursa je podolsko govedo. Podolsko govedo je iz Podolije, iz Ukrajine. To je najveće radno govedo na svetu i mi njih čuvamo, imamo oko 70 komada i ta veza ovog bika je veza sa ovim bikom koji je nekad značio traktor, jer je 2 vola upregnuta su jača od 4 konja. I to je bilo simbol snage, naročito u Vojvodini i drugom delu Srbije.